Peb yuav mus faus tuas, faus kuv pom tag sim neej lawm no peb kwv mus faus tom ntxa. Twb pom lawm. Lawv tab tua na. Neeg tuaj mus faus tuag coob. Tus tab tom kwv no tso tus txaj ko yog zam ntag na. Kwv tsis nrog lawv kwv, kwv mus lawv qab. Coob kawg li. Coob tshaj plaws. Tau tau nyob pem no, tsam no nyob pem no. Tsis ntshai ne, ob tug hwv ko xwb cov rub hlua xwb mas. Ob tug hluas ko npliag them os. Ko xwb tsis tas teb xyoob li lawm. Nej ces ib yam nqa tsov tom ib yam tso, ib yam rub tso, coob no. Thawb nram ko tuaj, thawb nram tuaj. Tej zaum ko nce tawm los mus. Nej hwb mas. Ua. Koj xwb los?